Тыа сирэ ис турук биһигэ. Маннык ураты ааттаах тэрээһин кулун тутар икки күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас Балыктаах нэһилиэгэр сахалыы өйү-санааны куттарыгар иитиэхтии сылдьар норуоппут туһугар туох эрэ кылааппын киллэрбит киһи диэн киэҥ дьоһуннаах толкуйдаах санаа тастаһыы түһүлгэтигэр хас да улуустан уонна Дьокуускай куораттан барыта 120-тэн тахса киһи тоҕуоруһа муһунна. Өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит ыалдьытымсах сиэринэн, Арчы түмсүү саха мааны аһынан алаадьынан, быырпаҕынан айах туттулар, үөрэ-көтө көрүстүлэр. Кулан хаан кэлбит дьону саалаҕа мунньан, сахалыы сиэр-туом иннинэ ис туругу уһугуннаран, наҕылыйан, чуумпуран, сахалыы турукка киллэрэн, аал уотун оттон алгыс сиэрин-туомун олохтоото. Тэрээһин салгыы эр дьоҥҥо уонна дьахталларга аналлаах түһүмэхтэрэ икки сиринэн тэриллэн ыытылынна. Дьахталларга айылҕа, сир-ийэ, тыа сирэ, аныгы кэмҥэ оҕону, ыччаты, эдэр дьону тыа сириттэн тэйиппэт, айылҕаттан араарбат туһугар санаа тастаһыытыгар сэһэргэһиини иилээн-саҕалаан Евдокия Саввична Решетникова ыытта. Кулан хаан эр дьоҥҥо арчыланыы, сэһэргэһии, ис турукка дьарык диэн өйдөбүлү тэһииниттэн тутан, биир сомоҕо турук долгунугар эр дьону киллэрэн, сүр көтөҕүү сиэрин-туомун ыытта уонна кэскили кэҥэтэр киэҥ далааһыннаах кэпсэтиини көҕүлээтэ. Күндү аҕам дьоно Мэҥэ Хаҥаласка Балыктаах нэһилиэгэр кэлэн, кэлэн турабыт. Олус үчүгэй тэрээһин буола турар, олох кэпсэтиилэр, чуолаан балыктаах бэйэлэрин нэһилиэктэрин дии били тумус тутта дии бас көстөннөрүн иһиттибит, эбиэтиннэ. Оннонтон бу эп-эдэр уолаттар хүббэ хүббаҕыстаах, 32-лээх игин уолаттар, олох хүббэһэттэлээх уолаттар, олох сүүнэн сылгылаахтар эбит, сир хаһаайыттара буолбуттар. Олох ис туруктарыттан хаҕалаан бу дьоннор аҕа баһылык быһыытынан дии олох атын таһымҥа таххыбыттар эбит диэн көрдүбүт. Айылҕаларын кытта олус чугастар эбит, оннуттан билиҥҥи тугунан биир үтүө тугу билбиппит бу кинилэр сүрүн туруктара бары туохтар эбит. Бөһүөлэккэ эрэ буолбакка эрэ, нэһилиэккэ эрэ буолбакка эрэ тыаҕа үтээннэрдээх эбиттэр. Ону хайда эрэ олох сэргии иһиттибит, онно ол ол онтугайдара даҕаны дьайар дии санаатыбыт. Оннонтон сылгы иитиитигэр дии, ынах ынах иитиитигэр, оттон билиҥҥи туругунан дии оннук диэн көрдүбүт ааһа. Ну хайдах эрэ бүтүн толору баҕайылар уолаттар, эп-эдэр уолаттар диэтэххэ олох сөхтөрдүлэр аа. Олох бэрт хайда астына дуоһуйа иһиттибит. Онон халгыы билигин истиэхпит. Өссө туох оттон хайдах эрэ бары биир биир туох курдук да биир омук курдук дии хайдах эрэ итэҕэл тула бу иэһирбит тула бу барыта баар була дии культурабыт буоллун дии ис эйгэ туох өттүтэ барытынан аһаҕас кэпсэтии буола турар бары хайдах эрэ биир иллээх ыал курдук шөй баатык кэпсэтэн сэһэргэһэн дии алтыһан иһэбит. Тыа сирэ ис турук биһигэ диэн тэрээһиҥҥэ кэлэн турабыт. Мин Бороҕон Күбэйэ Виктор Ко диэммин, Мобишоп компания директорабын. Кулан Хаан алгыс ыытта уонна билин дьахтар сүбэтигэр бараһыртыбыт оскуолаҕа. Балыктаах оскуолатыгар наһаа үчүгэйдик сиһилии олорон кэпсэттибит. Инники кэскилбит, оҕолорбут тун хайдах иитэрбитин туһунан сиһилии туох сыыһалары ааспыт сылларга буолан хаалбытын, ону хайдах билин көнөрүөхпүтүн сөбүн туһунан. Онно мин оттон туох дии саныыбын. Эт-сиин үлэтэ барыахтаах, хара сарсыардаттан турааттаҕына, ону өй-санаа батыһар. Уонна оттон оҕону дьиэ үлэтигэр хайаан да алта аҥаар сааһыттан ирдээн туран олох эккирэтэ сылдьан үлэтиэххэ наада эбит. Сарсыарда аайы зарядката оҥоруохтааххын диэн наар кэпсииллэр дии сэбиэскэй кэмиттэн. Киһини үлэ киһититэр диэн. Ити саамай олох оҕо иитиитигэр наадалаах сүрүн хайысхалар. Бүгүн хас биирдии тыаҕа олорор киһи туругун туһунан кэпсэтии кэпсэтии буола турар. Хайдах курдук араас сирдэргэ олорор дьоннор туруктара араас-араас буоларын уонна олоххо дьаныардара, сатабыллара араастаһарын туһунан кэпсэтэбит. Онтон биллэн туран итинтэн куоракка олордуу эбэтэр тыаҕа олордуу киһи сатабыллара уонна ис туруктара биллэн туран араас, онуттан киһи таайа да барбат дии. Ол иһин бу билиҥҥи олох олус ситимнээхтик күүскэ сайда турар. Аһары сайдан билигин төттөрү тыаҕа олохсуйуу быдан табыгастаах уонна барыстаах уонна ис турукка быдан тирэхтээх буолар диэн. өйдөбүлгэ кэлэн олоробут. Ол иһин дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсииллэрэ-ипсииллэрэ олус ордук. Бүгүн манна тоҕуоро сүүстэн тахха киһи муһунна буоллах дии. Олортон баран бары үстүү киһиэхэ бүгүҥҥү тэрээһин туһунан кэпсээтэхтэринэ ол кыайыы буолуоҕа, 300 киһи буолуоҕа, 300 киһи онтон биир нэһилиэк ахсаана буоллаҕа дии. Итэҕэлгэ хас биирдии киһи бэйэтэ итэҕэллээх дьаһаныбын сөп. Бэйэтин иһигэр бэйэтэ эрэлэ буолар уонна итэҕэлэ буолар. Киһи бэйэтэ бэйэтэ итэҕэйэртэн саҕаланыахтаах барыта. Онтон мин ити туһугар эдэрим бэт буолан оччо-бачча хайаабаппын. Дьоҥҥо сэргэҕэ пока кэпсиир, ипсиир тугум суох, дьоҕурум суох ол чааһыгар. Мин буллаҕына аргы атыгы дьабын тообайдар эдьиийдэр истэһэ дьабын уонна бэйэбэр сөптөөҕүн талан ыламмын ыраҥаланан оолунан сиэттэрэмин олоробун. Опсен би эти бу үлэлии олорор дьоннор билиҥҥи олоххо хайысхаҕа олохпутун барытын араас хайысхаҕа уларытабыт. Бытта. Ону буолбатах барыта биир хайысха. Барыта биир олох диэн буолар. Ол иһин бу мин тыа хаһаайыстыбатын иитиитэ буоллун, бизнес буоллун, культура буоллун ити барыта бииргэ сылдьар. Бииргэ сахабыт тыла эмиэ ити тула барыта бииргэ сылдьар. Биир сомоҕо ол хайдах даҕаны кыайан араарбаккын онтон. Саха тылын холобура кыайан культураттан, тыа хаһаайыстыбаттан, бизнестэн билин кыайан ылбаккын. Холобура араас араастаспакка кыайан. Киһи арааран баран бу туспа предметтен кыайан сахара тылын илдьириччи үөрэттэххинэ эн толору хаха буолбаккын кыайан. Ол иһин ити барыта бииргэ сылдьар диэн хайыыбын. Хайдах даҕаны араастаспат. Ол иһин мин билигин тол ону ону кытта тутуспутунан тыа хаһаайыстыбатыгар бу сүрүннүүр хайысха гынаммын онон хапсан киирэн баран эрэбин. То бүгүн убайбыт Кулан Хаан үчүгэй баайдык эттэ. Ону эмиэ ис-испэр үчүгэй баайдык ылынным. Ато хайдах киһи холкутук баһаарарыттан дьон өйдүүр буоллаҕа дии. Киниэхэ сөпкө тайанан хайаан ну олохпут күрэхтэһии курдук. Ол өрүүтүн ким эрэ сиппит, ким эрэ кимтэн эрэ байбыт, ким эрэ кытта дьүөрэлэспит киһи диэн олоробут дии. Ол курдук олох те нөҥүө угуйук нөҥүө биһи хайдах олоруохтаахпытын соҕуруу социальнай ситимнэр нөҥүө этэллэр. Быраабыла курдук оҥостоллор. Ону биһим сыыраммыт оннукка тиийэ Ол эрэн олох чахчыта оннук буолбатах буоллаа дии. Биллэн туран киһи кыдьыктыы бу сүдэтин кулан хаан эпитин курдук киһи ипотека төлөөрү олоҕун олорбот буоллаа дии. Биир кып-кыра бу төрдүн квадрат таас дьиэҕэ атыылаһан тоҕо диэтэр атын дьоннор атыылаһаллар онно ол муода буолан атыылаһан баран ол оннук ол төрдүн квадрат кулута буолаҥҥын 25-30 сылы быһа ипотека төлөөрү сөбүлээбэт үлэҕэр үлэлээн онтон 25 сылын олоҕун бүтэн хаалан сөбө. 25 сыл иһигэр да бүтүөн сөп. Ол иһин хас хас биирдии да мүнүүтүнү көтүппэххэ эрэ бэйэм баҕа санааҕын олороҥҥун уонна оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһө да дабайыахха наада дьаһанын. Баһылай Неустроев диэммин. Мээ Хаҥаласта бэдьимэнтиттэн сылдьабын. Кулан духовнай убайбыт буолар биһиэхэ. Онон толох. Бэйэм иккиспин сылдьабын тэрээһиҥҥэ. То Куланы YouTube каналга көрөммүн иин Интириэгиибин. Барыта сөптөөх баайдык кэпсиир, сүбэлиир. Ол иһин онто көтүппэккэ кэллэхпит диye чуп-чугас дойдуга, бэйэбит дойдубутугар. Кулан этиитинэн сыртаххытына эппиккэ дылы тута сыыххыт, сыыстарыаххыт суоҕа элбэҕи хайыаххыт диэн этэбин. Бу бу кулан этэрин ылыннаххытына барытын сөпкө этэр ити ой. Олох Ханна эрэ киһи мин эргии-эргии көрөбүн холобура көрөбүн истэбин. Сүргэ көтөҕүллүү туга тэрээһин буолла үчүгэй баҕайы. Онтон именно били саха киһитэ туруктаах буоларыгар олох хаамай наадалаах диэн этэбин эр киһиэхэ. Икки атаҕар кытаанахтык турарга диэххэ дуу. Үчүгэй баай мероприятие буола турар. Айаал Акимов диэммин. Сунтаар улууһун Бүлүчээн нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Онтон бу Балыктаах нэһилиэгэр кэлэн тэрээһиҥҥэ истэ көрө сылдьабын. Бу тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куораттан киирдибит кыра бөлөҕүнэн. Оннуттан кыттыыны ыла сылдьабыт. Оннуттан инник биир маннык тэтимҥэ киирэн кут-сүр көтөҕүллэр аттан эмиэ хас биирдии эр киһиэхэ туһалаах, наадалаах дии саныыбын. Ол иһин итинник түгэн буолар кэмигэр көхтөөх кыттыыны ылыҥ диэммин ыҥырыахпын баҕарам дьоннор. Ис турук биһигэ Дьокуускайга буолуон табыллыбат да куоракка ити туспа эбэтэр өйдөбүл Хас биирдии киһиттэн тутулуктаах дии саныыбын. Холобур, куорат даҕаны тэтимигэр олорон, холобур, биһиги бу саха дьоно буоларбыт быһыытынан да, баайбыт диэн айылҕабыт чугаһа. Куоратка даҕаны олорон, холобур, бытыаҕа ойуурга тахсан, от оттоон, Ханаа сааһыланан эмиэ киһи маннык бэйэтин ис туругун тутуон сөп. Ол эрэн оттон тыа сирэ биллэн туран бу дьон сэргэ аҕыйах сылдьар сирэ уота бу айылҕа тыытыллыбатаҕа ол иһин күүһэ уонна дьайыыта быдан күүстээх буолар тыаҕа тыа иһигэр. Бу уопсайынан кэм кэрдии уларыйан эрэр уонна бу курдук тыыннаах, бу курдук хайысхалаах, посыллаах тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ылан иһиҥ. Бэйэҕитигэр тугу эрэ үчүгэйи, сырдыгы, үтүөнү, хаҥаны билэн, көрөн уоннаттан бэйэҕит эйгэҕитигэр баран эмиэ ону тарҕатыҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Дьокуускай куораттан кэллим. Бэйэм Дьокуускай куоракка олоробун. Александров Петр диэммин. Бу сахалыы итэҕэл диэн интэриэһиргиибин. Онно бу эһи программатын эмиэ наар көрөбүн. Онно бу оттон сааһыран истэҕим аайы манна талыһарым элбээн иһэр. Араас боппуруостарга эппиэт үрдээх сахалыы боростуойдук маннык тэрээһиннэргэ сылдьахпын сытыттахпына ылабын. Онно бэйэни булунуу, бэйэ уоскуйуу, дуоһуйуу диэн дьэ бу дьиҥ сахалыы киһи санаалаах, итэҕэллээх буоллаҕына баар буолар эбит диэн өйгө-санааҕа кэлбитим. Бу сүр көтөҕүүтэ буолар дии эйиэхэ эр дьоҥҥо. Оны эн туох санаатын уонна уусуна итинник сиэр-туом наада дуо? Маннык тэрээһин наада. Бу именно бу биһиэхэ эр дьоҥҥо, эр дьону сүрүн көтөҕөр бу түмсүүлээх буолан, биир санаалаах буолан, биир өйдөөх буолан онно манна үрдээн киһи көтөҕүллэр, үрдээн киһи чэпчиир. Онно бу биир өйдөөх санаалаах дьону кытта мустан санаа алтыһартан онтон киһи өссө күүһүрэр диэн. Ото баҕарыам этэ бу сахалыы санаалаах, сахалыы хаҥалаах, сахалыы көрүүлээх буолун диэн. Спартак Охонскай диэммин, Майатта сылдьабын. Бу тэрээһиҥҥэ алты буолан кэллибит. Бу тэрээһин үчүгэй тэрээһин дии саныыбын. Манна хайаан да наада тыа сиригэр. Тыа, тыа, тыа сирэ ис турук биһигэ диэн дии. Ол ааттаттан саха саха буолар туга эйгэтэ буоллаҕа дии. Ону бу теманы көтөхпүттэр олус үчүгэй дьаһаныбын. Ис турук диэн холобура киһи бэйэҕин хайдах ылынаҕын? Ис турук диэн киһи бэйэтин хайдах ананара дьаһаныбын мин. Бэйэтин олоххо булуута, көрүүтэ, сыһыана дьаһаныбын. Уонна холобура манна бу тыа сирэ ис турук биһигэ диэн дии. Оттон ол ис турук биһигэ тыа сиригэр эрэ баар дуо диэн вопрос. Оттон биһи сахаларбыт диэн ону бигэргэтэн этэбин. Биһи сахаларбыт айылҕа оҕолоробут. Ол иһин билигин бу саха эйгэтэ мин санаабар тыа сиригэр ордук баар быһыылаах. Ол иһин инник диэн ити бу боппуруоһу көтөхпүт да быһыылаах. Кулан аты киһи биир тылынан кэм эппэт киһитэ дигинэн дирин байхал курдук киһи билиитэ-көрүүтэ киэн ырааҕы көрөр отон кэрийэн истэбин. Кини кэпсиирин кыах баарынан. Ютубка да көрөбүн кини туохтарын. Араас тэрээһиннэргэ сылдьабын. Хаха дьоло дии саныыбын мин. Хаха омук дьоло маннык дьоннор бааллара. Биир маннык баар буолааччы. Биир эмит санаа киирэн баран оло арахпакка Маннык кэпсэтии кэнтэ хайаан даҕаны ким эрэ чугаһыы сылдьааччы уонна ити кэлэн этээччи. Кулан мин ыйытыылаахпын эйигиттэн. Ити уолум кэнники наһаа иһэр буолла. Ону дьэ хайдах гынабын? Ити дьарык кэмигэр һымныы сатаатым даҕаны олох. Ол санаам олох ыыппат диэччилэр. Эбэтэр бу уолум суоҕа барбыта. Наар ону саныыбын. Онтукпун дьэ хайдах гынабын? Аны буолла ити һымыйа ыйытыы. Тоҕо һымыйаный диэ, тоҕо диэтэххэ эппиэт ыллахпына һымнаан хаалбат буоллаам дии. Окулан маннык гын диэтэҕинэ эн сымнаан хаалбат буоллаҕын дии. Умнан кэбиспэт буоллаҕын дии. Ол аата ол туруккун уйарга үөрэниэхтээххин. Баар бу турук эйигин аалар. Хайаан оттон оҕоҕор санаархабат буолуоххунуй, хайаан холобура оҕон иһэр-аһыыр буоллаҕына онно санааҕын уурбат буолуоххунуй? Ол гынан бараҥҥын Хайаан чугас киһиҥ холобура табыллыбатах буоллаҕына онно санааҕын уурбат буолуоххунуй? Тимир киһи буолбатах буоллаҕын дии. Үлэҕэр-хамнаскар холобура кыһалҕалаах буоллаххына, хайаан ону умнан биһиэххиний? Ол гынан бараҥҥын, ону уйарга үөрэнэ сатыахтааххын. Ол аата бу санаа кэллин эн куттаныма киниттэн. Ол санааттан куттаныма. Ол гынан баран ол санааны иитиэхтии сатаама. Наар эргитэн аҕала-аҕала толкуйдаама, ол гынан баран толкуйдаама диэтэхпинэ эн толкуйдаан бүтэн хаалбаккын син биир. Кыһалҕа кэлэн киһини бурдук аала сылдьар буоллаҕына киһи ону бэйэтэ баҕарбатаҕын да иһин саныы сылдьар буолааччы. Ону бастатан туран бэйэҕэр хайыһыы диэн буолар. Бэйэҕэр хайыһаҕын. Ол аата тугуй? Мин туругум хайдаҕый диэн. Ону эн ийэ киһи быһыытынан, ийэ киһи быһыытынан, эбээ киһи быһыытынан биири сүрүнү өйдүөхтээххин. Мин үтүө буоллахпына, мин үчүгэй туруктаах буоллахпына, кинилэр эмиэ үчүгэй буолуохтара диэн. Манна олох окуона баар. Оҕо өскөтүн аттыгар аһаҕас ийэлээх буоллаҕына, өйүгэр баран хаалбатах аһаҕас ийэлээх буоллаҕына, астына дуоһуйа сылдьар дьону кытта үчүгэйдик алтыһар, кыбыстыбат, хайаабат ийэлээх буоллаҕына, оҕо эмиэ аһаҕас буолар олоххо. Ону бу аһаҕас буолар диэн өйдөбүлү эмиэ сөпкө өйдүөххэ наада. Сорох хаҥарбыт-иҥэрбит, дьону кытта үчүгэй баҕатык кэпсэтэр дьон наһаа сабыылаах буолаллар. Элбэх ба блогер игин кыргыттары билэбин. Холобура, наһаа үчүгэйдик камера иннигэр кэпсииллэр, наһаа үчүгэйдик хаҥараллар-иҥэрэллэр, ол гынан баран дьон ортотугар эбэтэр бэйэлэрэ соҕотоҕун сылдьан олох хатаан сымнаабаттар. Хатаан кыайан босхо барбаттар. Оннук эмиэ баар буолар. Бары оннуктар диэн буолбатах. Онно дьайан биир хаамай этэппитим курдук биири үчүгэйдик өйдүөхтээххин. Оҕолоргор дьолу баҕараҕын. Чугас дьоҥҥор дьолу баҕараҕын. Өскөтүнэн баҕарар буоллаххына, аан бастатан туран бэйэҥ дьоллоох буолуохтааххын. Аха ньоҕой. Ньоҕойдоһон тураҥҥын эн дьоллоох буолуохтааххын. Ол ньоҕойгун дьоллоох буоларга туһаныахтааххын. Холкутук тыынаҥҥын, билигин дьол туругар киирэҥҥин, туох буоллаҕын ону аҕала сатаама түргэн баҕайытык оҥорон көрөҥҥүн, ол оннук турукка оонньоон киирэн буолбатах. Ис-искиттэн бэйэн Ис-искиттэн. Аргыый аҕай, арыллан, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ, холкутук, ымнаҕастык арыллан. Төһөннөн биһи бу өбүгэлэрбитин ытыктыыбыт, тылбытын, бу туохтарбын, культурабытын, бу ремесло өттүн да дина тимир уус буолапа мас уус диэн бар, гончарный диэн бар, той диэн бар. Ону барытын үөрэтии тутаалык мус курдук бу дириҥэ силиһэ аллараа киирэрин курдук дириҥээн, кэҥээн иһэр буоллаайа. Төһөннөн бу тоҕо мас үрдүккэ талаһарый уонна киэҥий уонна улаханый өр турбут бу улахан баараҕай тиит мас курдук да. Тоҕо диэки кини силиһэ дириҥ буоллаайа. Уон иһин кини үөһэ таххар буолла. Уон иһин оттон уоссана бу өбүгэбит өбүгэбитин уоссана бу ытыахайын диэн уонна оттон бу улахаҥҥа туох эрэ баар хас биирдии биһиэхэ уон иһиттэ манна түмүстэхпит Оскуоланы бүтэрэрбэр бастаан ыанньыксыт буолбутум. Онтон бостуукка таһымым таххан бостуук таһымыгар таххыбытым. Тоспутууну бүтэрбитим. Молокоҕуска уһуппардаабытым. Армия Урал массыына уһуппардаабытым. Балтараа сылы быһа улахан массыыналарынан араас таһаҕас боҕону таһаан. Онтон саха тылыгар үөрэммитим. Оһуохайдьыт эһиэхэйдьит буолбутум. Онтон тылы туттуохха наада эбиттэн тамадалаабытым, алта сүүстэн тахха сыбаайбаны ыыппытым, сүүһүнэн эҥин араас дьон юбилейдэрин ыыппытым. Ол гынан баран ханнык эрэ кэмҥэ мин тохтоон иһэбин, итинник туох эрэ ситиһиигэ кэллэхпинэ. Тоҕо диэтэххэ көрдүүрүм бу буолбатах диэн иһэбин. Ханнык эрэ кэмҥэ спордунан наһаа үлүһүйэн дьарыктана сылдьыбытым. Атах оонньуутугар маастардары кытта тэбис-тэҥҥэ түһэр этим. ЕГУ ыһыаҕар биирдэ мас тардыһыытыгар абсолютный чемпион буолбутум. Ону көмөлөһөр күүс бар. Ол күүс хантан кэлэрий диэни мин наар олоххо маннык көрдүүр этим. Даже били үлүһүйэн туран биирдэ массыына перегонныы сылдьыбытым. Онно ол бандьыыттары түбэстэхпинэ, наһаа үчүгэйдик кинилэри тылбар эрийэммин, биитин хаччы биэрэ сатааччылар, төлөрүйэн таххан кэлээччибин. Кайылар тохтотоору турдахтарына тохтотумаҥ диэн сигнал ыыттаха. Олох тохтоппокко ааһан халааччыларына дьиктиргиигин бэйэтим хайдах хайдаай диэн. Эмиэ да ойуун буолбатахпын, эмиэ да удаҕан буолбатахпын. Ол гынан баран хайдара бу ис холкугар киирдэххинэ, ис дьиҥҥин билиннэххинэ, хайдара тула өттүҥ бээҕэр хөп түбэһэн иһэрээ диэбит курдук буолар. Ол курдук сылдьаммын эмиэ ипотекаҕа киирбитим үп-харчы наада буолбута. Онтон биир китаеһы булбутум. Оччотооҕу сыыппыркыга турист курдук тахха массажтан ыһытаммын. Наһаа улахан ауралаах уол переводтуу олорорун көрөммүт. Энергияҥ үчүгэй, давай үлэлиэххэ диэтээн. Мин Россия өттүгэр, эн Кытай өттүгэр, давай мин туох наада буоларын эйиэхэ этиэм, эн чэпчэки гына бул диэн. Уонна манна улахан предпринимателлэри кытта хитимнэһэммит ол уолун Китайга завод фабрика буоҕуна кэрийэн маны тутуу материалын киллэрэн киирэн барыппыт. Биирдии ыһырыыга хүбэлиин контейнер материалы киллэрэр этим. Бэйэм маҕаһыыннанан испитим. Онтон эмиэ наһаа элбэх харчы кэлбитэр эмиэ тохтоо диэн буолт. Тохтуохтаахпын мантан бу туһа туһуох дьыала эбит диэн өйдөбүлгэ тиийэн кэлбитим. Ити курдук ханнык эрэ түгэҥҥэ кэллэҕим аайы бу буотах диэн иһэбин. Өссө туох эрэ баар диэн иһэбин. Ол туох эрэ баар диэни дьиҥэмин оҕо сылдьан билбит эбиппин. Ол олордохпуна хайдара оттуур сирим барахсан айылҕата, кэрэтэ, үчүгэйэ, күн киирэн эрэрэ хайдара миигин уоскутан кэбистэ. Ол уоскуппутугар буолла хайдара сири кытта тэбистэҥ манна вибрация киирэн бардым. Потому что мин ким да миэхэ көмөлөспөт. Барыта бэйэбиттэн эрэ диэн өйдөбүл ис тыыммар угуттанан киирбититтэн тэбис-тэҥэ айылҕаны кытта маны сүрэҕим тэпсэн киирэн барбытын чувствуйдаатым. Ол кэмҥэ маннык сүрэх курдук тыаһаата, кустар кэлэн түстэ, кус сүрэҕин тыаһын эмиэ истэр буолан хааллым. То куобах кэллэ аттыбар олордо, онтон кустук кэлэн түстэ, сып-сылаас киэһэ буолла олох. Балаҕан ыйын бүтэн эрэр кэмэ, дьиҥэх таһырдьа тымныы буолуо оччотооҕу, ону мин чараас таҥастаахпын. Ол курдук маннык далбарга, уйгуга, наһаа сылааска, ичигэскэ, имэҥҥэ киирэммин үс күнү быһа олорбутум манна. Ону бу эйгэни көрдүүр эйэппин мин наар. Ол иһин ити эйгэ диэҥҥэ ити бу олохпун наар ханна эрэ туора-маары бараары гыннахпына, онно тардан аҕала турабын. Ээ, уох, итиннэ буолбатах, эн манна буолуохтааххын диэн. Хүнньүбүн, хүрүммүн буллараммын, онно киллэрэ турар эбиппин. Онтон кэнники ити ис-иһигэр ымпыгар-чымпыгар биир киллэрдэххэ ити өбүгэлэрбит барахсаттар бары итинник олорбуттар эбитэ. Ол иһин ити этэр тыллара, өйдөбүллэрэ, кут-сүр диэн ити хир халлаан хитимин хөпкө өйдөөн сылдьыбыттара барыта дьиҥэ барыта энергия эбит. Туох барыта энергияттан эрэ кэлэр эбит. Ити энергияны туһаммакка биһи быстах өйбүтүнэн өйдөбүллэри эрэ хасыһан, билэн, онон сырыттыбыт даҕаны биһи ханна эрэ иһин биир эстэр эбиппит, быстар эбиппит, быстахха киирэр эбиппит. Онтон барыта бу тыл этиллэр имэгигэр, иччитигэр, иһигэр киирэн истэххэ, Ол онно дьикти баар эбит. Ол иһин буллаҕына ити иччитэ диэҥҥэ кэллэххэ, бу үс кутунан холуор быһаараҕын. Туох барыта үс кут ситимнэстэҕинэ иччилэнэр. Бу эппит-сииммит, онтон буор кут диэн буолла. Сиргэ баар барыта киһи иһигэр баар. Эволюция сокуона, араас стихиялар, химическая реакция барыта киһи иһигэр баар. Ол иһин бу буор куппут. Халгын куппут. Бу өйбүт-санаабыт. Барыта бу информация. Барыта баар. Үөрэх, билии, политика ити барыта сылдьар. Өбүгэлэрбит тугу билбиттэрэ, хайдах ыллаабыттара, тугу олоҥхолообуттара барыта бу сылдьар. Түүрбүт, биппит барыта бу информация сылдьар. Ити өйдөнүллэр ити. Буор кут, халгын кут. Онтон атына баар эбит. Дьиктитэ баар эбит. Хаама умсулҕаннааҕа баар эбит. Ийэ куппут диэн. Ийэ куппут диэн дьэ бу тыыннаах сылдьар тыыммыт эбит. Онтон бу тыыннаах сылдьар тыыммыт аан дойдуну барытын тыыннаан турара. Ол иһин бу тыынынан биһиги кыылбытын, көтөрбүтүн, оппутун, маспытын, буорбутун, уубутун кытта барытынан дьүөрэлэһэ сылдьабыт. Ол иһин өйгүнэн эн кыылы кытта өйдөспөккүнэ, эн чуумпугунан, иһийбиккинэн, иһиллэммиккинэн, сүрэххин хитимнээбиккинэн, дьыбу эйгэҕинэн, бэйэҥ сылааскынан, бэйэҥ тапталгынан эрэ тула эйгэни кытта хатаан хитимнэһэҕин, онно холбоноҕун, ону кытта дьүөрэлэһэҕин, хардарыта ылсаҕын, бэрсэҕин. Ити эбитэ. Онтон ити биһи утуйдахпытына ийэ куппутугар киирэбит да. Бу чорбоҥнуу сылдьар өйбүт биһитини уоскутар, ханна эрэ ыраахтайар, эппит-сииммит буолла тыыммытыгар итэҕэйэн бэйэтин бэринэн кэбиһэр, тыыммыт киирэн биһитинэ бу иччилиир, оройбутуттан тилэхпитигэр дылы сүрбүт сүүрээнинэн эппитин иитэр, күүһүрдэр, сэниэлэнэбит, чэбдигирэбит. Чэгиэммитин ылабыт, сарсыарда уһуктабыт, онтон дьэ күннээҕибитигэр ол энергиябытын барыы ким үлэлии барар, ким эрэ айаҥҥа барар, арааһынай ким эрэ өй үлэтигэр киирэр, ким эрэ уһанар, ким эрэ оһуохайдыыр да. Ол гынан баран ханнык эрэ кэмҥэ биһи сэниэбит эстэр дии, ирбэбит быстар дии эмиэ. Ол иһин буоллаҕына үс кут ситимэ диэн наар биһиэхэ чуумпубут баар буолуохтаах эбит. Утуйа сытарбыт курдук чуумпу. Ити чуумпуга саха да диэн суох, тыл да диэн суох, онно ырыа да диэн суох, онно итэҕэл да диэн суох, манна бачча саастаахпын, маннык ааттаахпын диэн суох. Бу аан дойду тутуллан турар тыына ып-ыраас кини. Ол иһин бу көстөр эйгэ, бу самый плотная энергия, информационное поле, ити кислороднай системаны кытта ситимнээх, оны атмосфераны кытта ситимнээх. Онто ийэ кутун буллаана олох куйаар күүһэ. Куйаарын диэн муҥура суох улахан киэҥ барыта сып-сырдыгынан, уотунан, энергиянан туолан турар сыдьаайар сырдык күүс буолар. Итини оттон наука атом диэн өйдүүр. Ол иһин буоллаҕына холобур бу биһи өйбүт тиийбэт күҥҥэ кыайан тиийбэт, ама чувствоватынан тиийэбит онно. Ханнык бары планеталарга эн чувствованан тиийэҕин, өйгүнэн үөрэтэн буолбатах. Кинилэр баран тутан көрүөххүн сөп. Туох организмнаахтары, микроэлеменнаахтары, туох стихиялаахтары хириҥи дириҥэр киириэххин сөп, барыта чувствованан киирэҕин. Ол иһин ити чувство аан дойдуну барытын тутан турар эбит. Мен атым Борис, фамилиям Сабарайкин Борис Борисович. Оннур элбэх запростаах этим. Оннур элбэх вопростаах этим. Бу олоххо тууду билбэппин эбиппит. Вообще билбэт. Мунна ухаттары истэммин соһуйдум. Бу материальный мир хайдаҕын вообще вообще. Самое интересное диэн билэ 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 билэбин дии саныыбын бардым. Бардым бу уже оҕордум, бартым быраҕаатым. Оннук буолбатах эбит. Олох совсем атын. Ис санаабыт, тапталбыт, Токуйбут ынырык разнообразный ведь. Барыта Поповичка турарын этэн, кэпсээн. Үчүгэйдик. Ынырыктык инсайт ыллым. Алгыс Уйбаан кэпсэниттэн истэммин барытын Өйүм санаам барыта уряо эмискэччи. Блин, переработку идем, блин, информация. Нырканек информация это. Она барыта по факту, как есть. По полочкам. Лыгы баһылыктыыбын, ахсыс сылым сылбын үлэлиибин. Диринтэн дьон бэйэм Чурапчы Дириҥиттэн. Төрдүс кылаастан хаар түһүт лоттоон аан бастаан кыра сылдьан дулха быһан ииннээн онтон эмиэ туохха үлэм киллибит дьон буоллахпыт дии. Онно тылга тиийэн бараммын хайдах гынан маны сахалыы тыынныахха сөбүй, хайдах гынан бу маны хайда эрэ сахатытыахха сөбүй диэн. Ону ровно мин дьолбор дуу, этими бириэмэтэ буолуо дуу Светлана Степановна Брежнева Борисова диэн чүчэ раз мин илэ хабан ылбыта. Көрбүтэ дуу, истибитэ дуу, хайда эрэ чувствуйдаабыта дуу. Те Егор Гаврильевич манна ытык ирдэр бааллар диэтэ. Бу Тулагы иһирэ үрдээх дириҥ историялаах Эллэй хаҕаттан кини историятын кытта сибээстээх, ыкса сибээстээх ити үс хатыҥ, ити Ытык Күөл, ити Круглое озеро дииллэр. Дьону үлэлэһэммит кини эрдэ үлэ бэйэтин оҥорбут этэ. Уон сэттэ ытык сири реестр туох диэн баар народного единый реестр культурного наследия диэн барап местного значения онно киллэттэрбиппит инньэ гынан тойдорбут уон сэттэ билим барыта харыстанар итэтиллибитин курдук Покровскай өттө туох хатас өттө барыта түҥэтиллэн турар дии туох даҕаны туох суох барыта сельхоз сирдэр буолан сельхоз сирдэрин түҥэтэн испиттэр билигин эмиэ дьиҥинэн онно эмиэ ытык сирдэр бааллар буолла дыгыны иҥин кытта сибээстээх биһиэнэ буоллаҕына билигин кэм харысхаллаах курдукпут бэйэтэ хас биирдии зона бэйэтэ курдук харысхаллаах территориялаах уонна билигин историко-культурный заповедник диэн. Бу хүбэ бэһис декабрга ким председатель правительства илии баттааһыннаах ыйаах таххыбыта. Инньэнэн бу билигин улахан үлэ дьаһаҕаланаары турар. Евгений Николаевич өйөөбүтэ туохпут куораппыт мэрэ инньэнэн итиннэ именно саха туга диэн буолуохтаах биһиэнэ концепция оҥоро сылдьабыт уонна саха эрэ төрүттэммитэ 400 сылыгар улахан проектаахпыт. Ол онно смысла диэн маннык. Киллэмҥэ аан бастаан ити Пианда, Бекетов кэлэригэр биһи сахалар онно бэйэбит ити этиллибитин курдук тимир уустардаах, күөсчүттэрдээх маннык иһит-хомуос, оһуор-бичик, таҥас-сап уже бэйэбит олох үрдүк культуралаах дьон олордохпутуна кэлэннэр кинилэр то конечно үөрэппиттэрэ буолуо хайдах бааһынаны хайдах сири хорутан сир аһынылары ол гынан баран биһигиттэн үксүн үөрэммиттэрэ ол онтон биһиги Советский Союз оҕолоро наар хайдары нууччалар кэлэннэр биһиги үөрэммит кинилэр биһиэхэ хырдыгы билиини аҕалбыт курдук өйдөбүл баар этэ. Билигин ону тосту уларытан биһиги нууччалар кэлэллэригэр олох бэйэбит культуралаах этэргэ дылы нууччан будук хатыҥ туоһунан уонна будук атах таҥастааҕар биһи дьахталларбыт оһуордаах бичиктээх шелковай таҥастаах илин кэлин кэбиһэрдээх вообще будук хаха быһахтаах мандар ууһубут эти билсэбит эмиэ ыкса кини этэр этэ бу биһиги сэрии хэппит туох бар көстөр көстүүлүүн кыраһыабай тутаргар удобнай тэриллээх олору хахалар буоллахпыт биһиги. Итиди кыратык бэйэм туспунан уонна үлэм туһунан кэпсээтэххэ ити курдук инньэ гынан тэти өттүнэн эмиэ күүстээхтик үлэлиибин. Билигин биэс нэһилиэк баар. Дэриэбинэ баар. Киллэм, Хапытыанапка, Сыырдаах, Тулагы уонна радиостанция ити барыта Тулагы Киллэм диэн баар. 6 тыһыынча курдук нэһилиэнньэлээхпин. Оннуттан эмиэ хаха тыыннаан дьоннор үрдээн аны туран күүппүт курдуктар. Күүтэн олорбут курдуктар хайдара ону хайда эрэ кэмэ кэлбит дуу хайдах дуу үчүгэй баай билигин олох хас сыл аайы бурдук холобура Россия оҕо ыла ийэ ыла диэн баар дии республика туора диэн улуустарга эмиэ баар мин бэйэбэр куорат суох тулагыа баар оннук холобура иллэрээ ыла аҕа ыла ийэ ыла быйыл год патриотизма диэн тэрийбитим инньэ хайда эрэ бары өрө күүрүүлээхтик үлэлии сылдьаллар онтон ити үлэм өттүнэн онтон Аҕа түмсүүтэ диэн баар биһиэхэ, сөп, эр дьонноро. Аҕа түмсүү диэн баар, Дьокуускайга Совет отцов города Якутска диэн. Онно бастакы биһиги президеммит Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан аҕа күнэ, уол күнэ, булчут күнэ диэн тэриллибитэ. Киниэхэ биһи үрдэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Олох туох Михаил Ефимович Николаев дириҥ өйдөөх уонна осенан бурдук саха саха буоларыгар үрдээҕин дириҥник хорутан үллээбит буолан бу аҕа, аҕа күнүн кини биллэрбитэ сөп. Би бастакы съезд оҥорбуппут бастакы председательбыт Дмитрий Дмитриевич Садовников этэ 2017 сыллардаахха иккис президеммит Кырдьаҕаасап Анатолий Андреевич этэ 2000 сүүрбэ сылга сүүрбэ алтан бу 5 сыл мин үллиибин Биллэр дьоммутун Эдьиий Дуораны, ити Куланнааҕы Шамаев Иван Ивановичтааҕы ыҥыраммыт эмиэ курдук түмсүү курдук сахалыы бэсиэдэлэри оҥоробут. Аан бастакы мин хайааһыммынан наар саха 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 диэн буолар этибит. Саха культуратын, саха ис туругун. Онтон толкуйдаан көрөн баран куораппыт туох буоллаайы элбэх омуктардаах, элбэх национальностаах буолан бу оскуолалана сылдьабыт. Би 12 оскуолаттан где-то отуччатыгар биһи десант оҥоробут маннык. Тиэмит аҕа түмсүүтүн тэрийэбит. Бу босхо каток оҥоробут площадь Ленина. Атын омуктары биһи күүспүтүнэн, элбэхпитинэн, ахсаанбытынан кыайбакка, олох силиспитинэн, кыахтаахтык атахха турарбытынан, сатабылбытынан хабырыйыахтаахпыт диэн биһиги кинилэргэ эмиэ бу культурабытын кэпсиибит, Атабылбытын кэпсиибит. 18 сыллардаахха аҕа күрэҕин ыытар этибит. Ыытан кэлбиппит 19 сыллаахха аҕа күрэҕин ыыппыппыт. Евгений Николаевич бастакы общественнай тэрээһинэ бу турар үбэ биир сыллаахха көрбүтэ, истибитэ уонна сразу поддержкалаан дьэ буолуох хаамай бу сылдьар эбит диэн билим бюджеппитигэр 600 тыһыынча хас сыл аайы көрүллэр. Ол иннинэ наар спонсордар күүстэрин ыытар этибит. Кэллибит. Быйыл бэһис төгүлүн республиканскайга күрэ куоракка буолуохтаах. Этиэхпин баҕарабын бу дэриэбинэлэргэ хайаан даҕаны аҕа түмсүүтэ, эр дьон түмсүүтэ баар буолуохтаах. Баһылыкка оскуолаҕа буоллаҕына оскуола дириэктэригэр, баһылыкка буоллаҕына бу эр дьоннор вообще олох улахан күүс-көмө буолаллар. Онно оҕолорбутун оттон маннык эр киһи семьяҕа оруол олох күүстээх буолуохтаах уонна семейнай традиционный семейный туох хайан да баар буолуохтаах. Ийэҕэ тойтаххына ийэҕэ ийэҕэ бэйэтин сыһыанынан эрэ оҕону үөрэтэҕин буолла. Уонна бэйэн холобура табахтыы, арыгылыы сылдьаҥҥын оҕоҕун табахтаама, арыгылаама диир кыаллыбат. Инньэ гынан олох бэйэбитин эмиэ спорт өттүгэр эмиэ көрүнүөххүтүн наада доруобай чөл буоларга. Оннук. Мин буллана Канада үрдэ хотугу часты кэлэбин барабын тозох биир оҕомонно үөрэнэр. Ону буллана Канада була биир монгол, биир калмык, биир бурят, чөөрүсө маннык тенгери тыллаах табаарыстардаахпын этте. Монгол буллана наһаа боростой киһи буотах бай-бай уол Калгары тегер була сир ылбыта этте. Улахан бой сир ылбыта уонна ыллана бары түмсэбэт буолла. Биир эмэ баскыһанньа муустаммыт буолла дьэ уоппутун оттубут этэ. Тыыс бары уокка сүгүрүйбүт хозяйкиннар буддистар гынан бараннар хим биир этте. Уот тенгрианство дииллэр. Быһы былыргы итэҕэлбит тенгри дииллэр этте. Ол иһин буллар иче буддистар буддизм кэннигэ кэлбит этте. Ону буолла монгол хайыр этте. Дьиэ били быхай олоро дьиэ туттарына. Элбэх олордо инне ону үөһэ аттыбытар буллана индейстер резервациялар. Ол индейстер племя хаама тойоннорун ыгыран була монгол ыйытар этте. Тара миэхэ миэхэ баһаалыста үһүбэлээх этте. Манан дьиэбин ханна түһэрэбин диэн этте. Ухуҥ бо үрдээх үрэхтээх уонна тыала айнаах ир. Ону индейс ол ол тугу ыйытаан диир этте. Өйдөөбөт этте. Биһиэхэ буллана холоро дьиэ туттарбыта холоро биһиэхэ халарга былыр этте. Билин ити сир биэрдилэр да обязательно туттуохтаахын. Туох ирин бэйэни этэргэ ытык ирду туох ирду ханта билиэхин этте. Биэрбиттэрэ туттарга тиийэн була этте. Былыр биһи өбүгэлэрбит этте алааска өтөххө туттар булаттары хаһан баарар бастаан кэтээн көрөллөр этте. Ханна ынах ытар, ханна ыт хынньанар, ханна һылгы ытар, ханна үчүгэй баты үчүгэй көрө көрөллөр була этте. Хайдах дьоллоохтук, хайдах үчүгэй тэҥҥэ доруобайдык олоробун диэн этте. Иһэр ууларын хаһан даҕаны ынах киирэн уулаабат этте. Иһэр уу былыр былыргыттан билэллэр тыын боппуруос иһэр уу диэн этте. Ол ол индиэс буллаана Хуох түрүт вообще дөбөтө да билбэт этэн этте. Аны туран буллар антах айылхата карска курдук ынырык көрөбө. Хартыына курдук этте. Хайа боҕо мен Калгаратыгар хайаларга бэйэм хайаларга сылдьабын этте. Хайалар этте. Ынырык кырыһыба ып-ыраас онно барыта быраалынан сылдьан этте. Ханна да бөҕү барахпаккын, ханна да балаакка утуйбаккын, ханна да уот оттубаккын этте. Но бочка иһэр миэстэ бар булларына түһэн хоох да хоох этте. Миллионон туризм диэн онно дьэкидьик баар этте. Төрүт ынырык кырыһыба ынырык барта хибекки да хибекки тайах бутурар этте, эһэ бутурар этте. Мин олбуорум таһар тайах киирэр этте. Тайаҕы үүрүө суохтаахын. Тайахха килиэп биэрэ турар булахыны 500 доллар штраф этте. Оннук эккэрэ дойду этте. Туртас буланы куоракка киирэннэр били хибеккини били туох хибеккити иһиллэр этте. Оны хибетлер дьэ маны сетка тардайаллар этте. Төрүт ханна эрэ сөбүлээбэппин сөбүлээбэппин кыһыйдым кыһыйдым кэрэтэ кырыһыбай бастакы ыһылларга сөбүн. Үчүгэй үрдэ, туатта үчүгэй ып-ыраас барыта, ып-ыраас уу түһэр үрэхтэр боҕо хайалар боҕо этте. Дьиэ-уот боҕо этте там. Ып-ыраас барыта этте. Онтон буллана бары түмсүбэт булар. Монголта ыйытабын. Хада мин төрүт бу дойду дууһам олорбот хаддара дойдубун дөлбө аҕынным диибин этте. Монгол онтон хада мин эмиэ дойдубун ахтан өлөөрө сылдьабын диир этте. Мин дууһам эмиэ олорбот диэбит. Төрүт хаддара сөбүлээбэппин дии Монголия төннөөрө сылдьабын диир. Алта Калмыктан ыйтады, улахан финансовый компания директор этте. Да дойдубун ахтан эмиэ өллүм диир этте. Тоҕо диибин этте. Манна төрүт иччитэ суох диир дойду. Кырдьыга оннук этте. Көрдөххө хартыына курдук кырыһабай этте. Только үтүлүөх кырыһаба хартыына түр иччитэ суох этте. А бу дойдубар кэллэхпинэ этте. Дойдум этэргэ хас сибэккитэ, хас тиитэ киһини кытта үөрэ көстөр курдук этте. Бу үрэхтэр үчүгэйдэрин этте. Бу айылҕабыт кэрэтин сибиэһин үчүгэйин этте. Аны биһи булланы бу хэбиэскэ дьоно билин да көҥүл сылдьарбытын үөрэнэ ааллахпыт диэтте. Таптаан үчүгэй хилгер балаакка туруору ну айылҕаны харыстаан этте. Дьол бар диэн этте. Ана хаам аяктарым аһым этте там. Хаддах чурапчы того хаддал рухмин да этте. А? А? Убаһам это хаддах жакпын этте. Балык кыспатаппына яна ду или халыма балыгын кыспатап хаддал рухмин да этте. Сразу үс хонон барамыт төттөрү жебер бардым диэн. Чэ бүттүм этте. Макталы кытта. Мен Степанов Иван диэммин, кылгастык бэйэбин билсиһиннэриэм. Онно то билиҥҥи кэм хайдах олохпутугар дьайарый уонна тоҕо дьон тыа сиригэр олорбот, эдэр дьон тоҕо кэлиэн баҕарбатын, хайдах уларытыахха сөбүн санаабын этиэхпин баҕарабын. Тыа сирэ диэн тематыгар мин бэйэм это дэлби система үлэлии сылдьар киһи. Москванан аҕыс сыл үлэлээн, федеральный министерство экономика сайдыытыгар үлэлээн, сылдьан, ити эйгэҕэ сылдьан баран итини хайда эрэ олох киһи дууһатыгар элбэх уларыы, кырдьык дьиҥнээх уларыы, дьон олоҕу тупсарыгар үлэ тахсар иһэрэ буолбатах дии санаабытым. Ол, ол онтон сылтаан алта сыл точка кипения диэн эйгэ бар, дьон мустан үлэлиир, алтыһар сирэ. Ол онно тохтоон бүтэн алта ый буолла, үлэтэ-хамнаһа суох, бэйэм хайдах табылларынан сылдьан олоробун диэххэ наада. Уонна тыа сиригэр хаҥа тыын эмиэ киириэхтээх. Сөп? Биһи бу кэпсэтэбит, көрсөн олоробут дии. Туох, өбүгэ үгэстэрэ диэн да, удьуор ситимэ диэн. Итини мин бу сылга Тааттаҕа, Ытык Күөлгэ уус-уран литературатыгар сылдьан истэн, өйдөөн, онтон итиннэ өбүгэ тугун өйдүүбүн буоллаа дии, суолтатын. Уонна бу Мэҥэ Хаҥаласка элбэхтэ бу бу икки иһигэр түөртэ таҕыстым. Эксперт быһыытынан тахсабын сөп. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта хорообукка тиэртибит, бу Ньургуну көрсөн үөрбүтүм. Чүгэҕэ эртибит, элбэҕи көрдүбүт. Хайдах дьон тыа хаһаайыстыбатын сайыннарарый, туох проблема баарын. Онтон бу Төхтүргэ икки анараа өттүгэр үөрэх үлэһиттэрин кытта мунньах буолла. Оҕо иитиитин туһунан саҥа кэм хайдах саҥа кэмҥэ хайдах аныгы быһаарыы таһаарабытый диэҥҥэ. Ону бастатан туран бу өбүгэ ситимэ гин ынырык баар буолуохтаах. Бастатан туран, сөп. Ону куорат киһитэ быһыытынан ону өйдөөн үлэни ыыта сылдьабыт. Горнайга микрополис диэн оҥоро сылдьабыт. Микрополис диэн ото аныгы киһи эдэр киһи истэригэр үчүгэй буолар диэн этэллэр. Ол аата куорат курдук уонна дэриэбинэ курдук быһыылаах дьон олорор сирэ аныгылыы. Ону улуус аайы, конечно, олорорго сыаналаах буолутту. Бюджет хаччыта тиийбэт хайаабат. Ол да буоллар, ото оннука хин биир параллельно бар буолуохтаах. Хат инини оҥоруохха наада. Мин санаабар икки өрүт икки хайысха бар хайдыыга. Бу ис турук дьиҥ ис-иһиттэн хайдах баарынан олорон хайдыы баран иһиэҕэ дии саныыбын. Уонна иккис өттүнэн аныгы кэм уларыйыы кэлбит кэлбитин иһин бартын үчүгэй баатык бииргэ сыһыаран таҥас да өттүгэр, ырыа, тойук, киинэ өттүгэр, оҥоһуу өттүгэр, олохпут-дьаһахпыт өттүгэр барыта ситимнээх үчүгэй баатык гармонично баран иһиэхтээх. Мин Дьокуускай куораттан кэлбитим это бу инаайа хыл буолла бу сахалыы диэки итэҕэйэн хайыһан диэби курдук. Онно бу дигинен Боппуруос эн ыйытыахпын баабытым да уһаан хаалла. Бу холобура бу дьүгүөр эппитин дии. Бу ыарахан буоллаҕына мин дойдубар тиийэбин диэн да. Хотя эн этэҕин аҕам бырама дии. Тоҕо бырамаҕа барбаккын? Холобура оннук ыйытыахпын баабытым. Бу хахалар холобура биир сборнай курдукпут дии. Ийэм Хаҥалас, аҕам Амма, ийэм ийэтэ Горнай, эһээм ханнык эрэ. Ну холобура бу өбүгэ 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 диибит дии. Ону холобура ханна тиийэммин мин бэйэбин де бу дьиҥник ханна киҥим түспүтүнэн дуу или холобура хантан кэлбит холобура мин эһээм үөһэ Амматтан кэлэн Алтан диэһиҥҥэ олохсуйбут онно бу холобура төрөөн бэйэм Дьокуускай куоракка төрөөн баран дьонум онно олорбуттара ну туох хайа буолла дии. Төрөөбүт дойдум дигэ миэнэ Чурапчы, Чурапчы бэйэтэ. Ол гынан сборная селянка диэн төһөпкөттөн аа. Алгман били атахпар турбут ти хаддаара бу тирэхпин ылбыт үөрэммит иин хиним кирес хаддьай алын хаддаара хүрэҕим быарым барта онно хатар холоо дойдубар тиийдэхпинэ дьэ хаддаара бу Онно хайаларга мэһэйдэрбин сөбүлүүбүн, онно эмиэ тиийдэхпинэ хайда эрэ дьиэм курдук холобур мээ хаҥаласынтан аҕам дойдута Таатта, эбэм дойдута диэбит курдук дии. Ол гынан бу сүрэҕим ханна сытар сирэ ол онно быһыылаах. Оннуттан ол уутун улаатаан дии иһэн иһэммин улааттаҕым дии. Аны хайдах да буолбутун иһин оттон киинин түспүт сирэ уута диэн эмиэ баар холобур аха Чурапчыга тиийдэхпинэ Чурапчы уутун күөлүттэн ылан иһээччибин. Хайда эрэ амтанын иин олох аснабын. Аха. Хорох игге уу амтанынан билэбин. Ууну били дьону ыалы дии холумтанын били алаадьытынан билэҕин дии. Оннук курдук ууну амтанынан билэҕин. Бу Киим түспүт сирэ бу быһыылаах диэн холобур хайыыбын. Онтон ол Кириэс Халдьаайы миэхэ холобур бу улааппыт иһин хирим булаа дии. Бу хас күн аайы дьубут хирим аха. Үрдэ ажын иити булда хеп. Мен булла неп петтиме даҕаннык. Мен холор манна төрөөбүтүм. Олох төрөөбүт сирим куорат. Ийэм кыайан бүтэһик оҕото буолан кыайан оҕоломмокко куоракка киллэрбиттэр. Ону буллаҕына кэнники бу сааһыран бараммын аймахтарбын көрдөөтүм. Ийэм тулаайах, Харий тулаайаҕа. Тааттаттан төрүттээх, Дэбдиргэ. Ону олох кэпсээбэт этэ. Аҕам буолла манна дьабыыл, манна иккиэн кэлии дьоннор буолла. Аҕам ананан кэлэр, онтон ийэм буолла киниэхэ кэргэн таххан кэллэҕэ дии. Ону бу үрдэ дьикти буолар эбит. Дьонуҥ төрөөбүт сиргэ тиийдэххэ. Аймах хаҥыыр эбит. Мин сааһыран бараммын, балай да сааһыран бараммын аймахтарбын дьыбыллыталаатым. Онно буолла мин дьолбор диэбит курдук убайым, аҕам өттүбүнэн убайым уонна ийэм өттүнэн эдьиийим бу төрүччү оҥороннор барыта бэлэм миэхэ. Бу холобура бэҕэһээ Туймаада туонаттан таҕыстым Хорообукка тыа хаһаайыстыбатын тэрийиигэ ити түөрт хонуктаах курс баран кэллим. Ол оннуттан киһи кырдьык кулгааҕым кырыытынан аһардар этим. Бу АГАТУ барыта омук буолбут диэн дьоннор кэпсэтэллэрин истэр этим, билигин тиийэммин эт харахпынан көрдүм. Эп уонна кырдьыгынан эттэххэ дьиксинним. Бу биһиги хайысхабытын, тыабыт сирин, тыабыт хаһаайыстыбатын, сүөһүбүтүн, төрүт үгэспитин бу былдьатаары гынныбыт баалаах диэн. Бу холобура кэлии дьоннор омуктар адьас күүскэ уонна туруһан туран үөрэнэллэр үһү. Өссө эбиитин. Бэйэтэн бу улаханнык урбаппыт баһылаах көтүтэбит даҕаны, хайыыбыт даҕаны. Онон ити бу кэмэ кэллэ курдук. Ону ыччат даҕаны таххара олус наадалаах дии саныыбын. Оттон куоракка бары дьол эрэ көрдөөн киирбэппит. Кыһалҕалаах дьоннор эмиэ куоракка талаһаллара Баар суол бары оттон тыаҕа тахсан диэн хайдах даҕаны этэр тыынар табыллыбат. Уонна оттон биир сүрүнү этиэхпин баҕарабын сөп. Бу эр киһи уонна дьахтар сыһыаннара уонна суолтата диэн. Бу эмиэ этэн аһардылар. Убайым олох курдаттыы олорон ханаабын ааҕа олорор курдук хостоон таһаардын сөп. Онтон бэйэм эмиэ көрүүбүн ити үллэстиим диэммин эр киһи суолтата түстэ түстэ суолтата суох буолла диэтибит. Хэп бары куоракка таластыбыт, куоракка тиийэммит дьахтары кытта таһыммыт тэҥнэһэн хаалла. Бэккэ гыннаҕына ол бөх таһаарыахпыт, бөх таһааран тоҕуохпут уонна бүттэ. Уонна суох, тугу да гынарбыт суох. Чахынтан эрэ бараммыт ол өссө сорох-сорохтор хамнаспыт ойохпутуттан кыра буолууга намтаан киирэн барабыт. Бу холобура Анатолий Бурнашов эмиэ үчүгэй баатыр саха оскуола үчүгэй баатыр хамсана сылдьар. Һэ? Ити уол оҕону иитиигэ. Уол оҕону бу эр киһи олоххо бэлэмнээх киһи буолар таххарыгар бэлэмнииргэ диэн сөп. Бу уол оҕо уонна дьахтар айылгыта, айылҕата тус-туһунан. Сайдыыта эмиэ тус-туһунан кэлэр. Ону бу маннык бииргэ аһарыттахтарына, кыыс оҕон арыычча эрдэ хайдар дии. Арыычча эрдэ хайдар, уҥуоҕунан да улаатар. Ол онно уол оҕо бэйэтэ да билбэтинэн кыыс оҕоҕо дьахтарга баһыйтара үөрэнэн хаалар дии. Ол оннук буолуохтааҕын курдук көрөр буолан хаалар дии. Ол иһин ити гендернэй уол оҕону туһунан, кыыс оҕону туһунан ити арааран үөрэтээччи. Оннуттан бу тыа сиригэр биһиги ыччат хаалбата диэн биһиги оттон оҕолорбутугар кэнчээрилэрбитигэр үөрэҕи, билиини, эбии дьарыгы биэрэ диэн ити куоракка киирэбит. Эбии дьарык суох, оҕо дьарыктанара суох, сайдара суох. Ол ону күүскэ туруулаһыахха наада. Уонна оттон ити эр киһи уонна дьахтар сыһыаныгар эргиллэн кэлэр эбит буоллахха, биһиги бу холобура тыа сиригэр үлэлээтэхпитинэ, хамсаатахпытына, эр киһи суолтата холобура бу үлэ уонна оттон хара үлэ, илии үлэтэ баар буоллаҕына суолтата үрдээн киирэн барыаҕа. Бу холобура дьахтар эр киһини кытта тэм таһымҥа туруута ити айылҕа эргиирин номнуо кэһиллиитэ тахсан тахсар диэн буолар. Айылҕа эргиирэ уруккуттан тиийэн кэлбит эргиир ити ыһыллан уонна тоҕуллан барыыта диэн. Өпчө, уоннаттан ник. Этиэхтээхпин эттим быһылаах. Барҕа махтал. Дьэ, оттон билигин түмүктүүр кэммит тиийэн кэллэ. Улуу ырааһата. Онон билигин кэпсээн бөҕө кэпсэттибит, сэһэн бөҕө сэһэргэстибит, эттибит тыынныбыт, икки иһиринэ сылдьаммыт мин үрдээн үөрэбит, дойдум халгынан хамсаттыбыт. Бука барыгытыгар дьэ кэлбиккитигэр махтанабын. Бу үрдэ улахан хамсааһын буолла диэммин. Боротокуолга киирбэтэҕин иһин, ханна эрэ үрдүк таһымҥа таххыбатаҕын иһин, төһө даҕаны манна кыһыл дорожкалаах үрдүк трибуна турбатаҕын иһин, бу халгыннан хахалыы эйгэни хамсатыы буолла диэммин. Бука барыгытыгар кэлбиккитигэр уонна бу кэлэн кыттыбыккытыгар хорох киһи улахаҥа тоһоҕолорбута буолуо. Ол да олордоххуна эн кутуҥ үрүҥ иһин биир манна кыттыһан салгыҥҥа эн эйгэн хаалаҥ. Онно биһи сирбитин дойдубутун тыынныахтаахпыт. Хас биирдии киһи тыына, саха киһитин тыына, ханыыр санаата бэйэтин туруга күүстээх буолуохтаах. Ол үрдэ улахан уолталаах. Биһи буоллаҕына кэнники кэмнэргэ наар өйбүтүн эрэ хайыннара сатаатыбыт. Өйүнэн эрэ наһаа барыы буолла. Онтуон буоллаҕына ити билин искусственный интеллектин арыллан суолтата даҕаны сүтэн хаалыан сөп өптө. Эн уонча тылы үөрэппит буоллаххына искусственный интеллект эйинээ түргэни бүрүөттүүр, эйинээ түргэни тылбаастыыр. Хаахамата эйиннээр сүрдүк оонньуур. Арааһынай бизнес-былааннары эйиннээр сүрдү оҥорор. Эйиэхэ төһө баҕарар дакылаат суруйан биэриэн сөп, стратегия оҥорон биэриэн сөп. Искусственный интеллект билин күннэри-түүннэри хайда турар. Сууккаҕа 24 чаас сайдар, бэйэтин бэйэтэ хайыннарар, интернети үөрэтэр, хайыыр, эн оннук гынар кыаҕыҥ суох. Нэдиэлэҕэ сэттэ күн олох тохтообокко үлэлиир, өрөбүл диэн көрдьөөбөт. Ол иһин оҥорбут дьоннор бэйэлэрэ билигин саллаллар. Ханна-ханна тиийэбитинэн оҥорон бараммыт диэннэр. Бу искусственнай интеллектпит тугу-тугу тиэрдэр. Оччоҕуна киһиэхэ туох хааларый? Кута-сүрэ эрэ хаалар. Бу нууччалыы эттэххэ чувствота диэн. Ону уһугуннарар онто тыабыт сирэ. Биллэн туран, куоратка киирэн бүтэйэн хааллахха, өй хаата буолан хааллахха, тоҥон хааллахха. Тоҥ нуучча диэн өйдөбүл баара төрут. Кэнники оччо иһиллибэт буолла. Тоҕо диэтэххэ, бэйэбит тоҥоммут эмиэ улаханнык өптө. Уу-хаха диэн өйдөбүл баар этэ. Ээ, онтон уу-хаха да олох диэн. Уу-хаха диэн өйдөбүл баар этэ. Ол өйдөбүлбү билигин хайдара бары тоҥо быһыытыйан, тоҥуй соҕус буоламмыт Хайдара билин умнулла быһыытыйда. Ону билин ириэнэх уу-хаха буоламмыт, ол аата сири дойдуну тыынныыр, тыыммытынан, ол аата билэр-көрөр диэн эбит. Үчүгэйдик халгыны билэр, тыалы билэр, тымныыны билэр. Тымныы эмиэ биир улахан баайбыт. Үрдэ улахан баай. Уонна тымныыттан киһи толлоро, халлара улахан оччотуга суох. Дьигинэн наадата суох. Тымныыны киһи кыайан көрүнэргэ, истинэргэ үөрэтэр киһини. Эн тымныыга ойон турдун даҕаны итирик да буоллаххына иһин биир үтүлүккүн бэргэһэҕин ылан баран тахыаххын наада. Үлүтүөххүн баҕарбат буоллаххын. Атаҕын таҥаһын таннан бараҥҥын тахыаххын наада. Онно эйигин 60 кыраадыстаах тымныы ньычаас өйдөтөр. Эбэтэр ылан булгу тутан биэр. Ол аата биһигини тымныыбыт өйдөөх буоларга үөрэтэр. Иннин-кэннин көрүнэ сылдьарга үөрэтэр. Уонна киһини дьэ бу чувство диэн арыйар. Тымныы наһаа улаханнык киһини чувствоны арыйар. Төһө даҕаны өһөс буол, төһө даҕаны эн кырыктаах буол, тымныы игин тоһутар, тымныы игин иннигин ылар. Ол иһин биһиги мындырбыт, тымныы дойдулаах буоламмыт. Ол баайбытын эмиэ биһи туһаныахтаахпыт. Онтукпутун эмиэ хайдара бу киһиргэс оҥостубакка бэйэбит туһаныахтаахпыт. Мини тымныынан дьарыктанар дьон элбээтэ кэнники кэмҥэ. Бу аҥардас закаливание буолбатах ити. Тымныыны кытта алтыһыы диэн бэйэтэ олоҕо эмиэ туспа эйгэ, туспа үрдэ улахан күүстээх. Онон ити курдук дьэ бэйэбит баайбытын барытын туһанан иннибит диэки баран иһиэҕин. Түмүктүүр туоммутугар киириэҕин. Атаххытын үчүгэй лаппаччы ууран, кэҥээн, хаҥаан, холкутаан, дьоһун дьон буолан, дойдулаах дьон буоллахпыт. Эн манна туора киһи буолбатаххын. Эн саха киһитэ саха сиригэр кэлэн олороҕун. Алаас алааһынан арахсыбакка, улуус улууһунан туоратыспакка, бэйэбит барыта дойдубут, сирбит-уоппут. Ону үчүгэйдик олох холкутук сананаҥҥын. Хаһаайын туруга диэн баар. Хаһаайын туруга. Собственник буолуу диэн буолбатах. Хаһаайын буолуу диэн ол аата эрдээхтик ананыы, миэнэ диэн өйдөөһүн, мин көрөбүн-истэбин, мин баһылыыбын диэн билии, көрүү. Ол турук кэллин эйиэхэ. Бу сүдү дойдуттан, быытык алаастан ол туругу ылаҥҥын аныгылыы ол төһөнү бас билэргинэн эрэ буолбатах. Киэҥ модун, киэҥ киэлилээх кэтит таһаалаах диэн өбүгэбит этэн биспитин курдук, кэтит киспэлээх үктээтэххэ үктэлдьийбэт, баттаатахха маталдьыйбат, иэһирбит бараххан Араҕас далбарыгар алаҕаркаан тэтэркээн улуу туонатыгар атаахтаан таалалаан сылдьар арҕаһыттар тэһииннээх айыы-хаан аймаҕа буолаҥҥын, көхсүттэн көнтөстөөх күн киһитэ буолан көҥүллүк сананаҥҥын, көҥүлгүн олох күөмчүлээмэ. Сыыһа этиэм диэн миигин утарсыахтара диэн онто санааҕын түһэримэ. Аныгы киһи, нууччалыы эттэххэ, эр киһи стрессоустойчивай диэн буолуохтаах. Хайаан даҕаны хайхаатахтарын эрэ буолбатах. Хаха ньоҕой, мөҕүллэ-мөҕүллэ туран кэлэн иһиэхтээх. Охсулуннаҕын аайы сомуннаран иһиэхтээх. Хорообуттан Тролукова Татьяна Николаевнабын, Хорообуттааҕар норуот айымньытын дьиэтин исписэлииһэбин. Хорообуттан үһүө буолан кэллибит. Библиотекарь Варвара Афанасьевна Филиппова уонна Ньургун Бэчигэн буоламмыт үһүөбүт. Наһаа үчүгэйдик дьону-сэргэни көрсөммүт, наһаа үчүгэйдик кэпсэттибит, элбэҕи биллибит-көрдүбүт уонна араас улуустартан элбэх киһи кэлбитэ наһаа интэриэһинэй, бары бэйэлэрин санааларын этэн уонна билбэтэхпитин билэн, астынан баран эрэбит. Антон биһиги дьиэ кэргэн дьиҥэр икки сылбытын Санкт-Петербурга кыстаан олоробут эрээри, онтон бука туох эрэ ыҥырыы, бэлиэ быһыылаах төрөппүттэрбин көрө дойдубар икки ый буолар кэммэр бу Балыктаахха буолар тэрээһиҥҥэ түбэспиппиттэн наһаа үөрэбин. Кырдьык бу тематыгар да этиллэрин курдук тыа сирэ ис турук биһигэ. Биһиги бары тыа сириттэн төрүттээх буоламмыт, нууччалыы эттэххэ место силы диэн биһиэхэ хайа барар киһиэхэ баар. Киһи дойдутугар кэллэҕинэ бары өттүнэн бөҕөргүүр, тирэхтэнэр эбит. Онон бу мин соторутааҕыта эрэ дойдубуттан тэйбит буоламмын улаханнык нууччалыы эттэххэ чувствуйдуу илик буоллахпына, дьэ бу билигин дойду күүһүн бэйэм өппүнэн-хааммынан биллим диэхпин сөп. Онуоха бу Кулан тэрийбит тэрээһинэ өссө тирэх буолар курдук, өссө күүһү, сэниэни биэрбит курдук уонна тыа сириттэн төрүттээхпиттэн төрүттээҕим олох дьолум эбит диэн түмүккэ кэллим. Маннык тэрээһиннэр олус туһалаахтар билигин олус наадалаахтар диэххэ наада уонна инникитин даҕаны элбэх киһи истэн кэлэн кыттаргытыгар ыҥырыам этэ. Бу бүгүҥҥү тэрээһин олох хайа да өттүнэн үрдүк таһымҥа барда. Олох үчүгэй турукка киирдибит, өбүгэлэрдиин, айылардыын, иччилэрдиин бу сир-дойду иччилэрин дьонун-сэргэтин кытта көстүбэт эйгэннэн уонна бу илэ харахпытынан да көрсөн улахан алтыһыы буолла, үөрүү-көтүү буолла. Онон бу маннык тэрээһиннэри дэлби тэрийиэххэ дии саныыбын. Бу биир балыктааҕынан бүппэххэ, бу нэһилиэктэр баһылыктара эҥин бэйэлэрэ тыл көтөҕөннөр, биһигитини ыҥыраннар бу маннык сир-сир аайы бу сүрбүтүн, укуппутун көтөҕөн бу норуоппут туһа диэммит үлэлиирбит ирдэнэр. Уонна мин оннугу көрөбүн, оннук суол-иис барыта көһүннэ. Дьиэ-уот көһүннэ, кэҥээһин алаастары кэрийэ сылдьан бу алгыстаан эйгэлэри холбоон куппутун-сүрбүтүн көтөҕөммүт бу чуолаан эйгэҕэ үлэ барара ирдэнэр буолбут эбит диэн көрдүм. Ол иһин томантаан тах элбэхтик үлэлээтэхпинэ табыллыах диэн. Аатым Дьүгүр Мугушунар Валерьевич диэммин. Бэйэм оттон Хаҥаласка кииним түспүтэ. Аҕабынан Кэбээйи Мугушута Мугушу нэһилиэгиттэн буолабын. Силистээх мутуктаах буолабын. Онтон бу тэрээһин диэн оттон олус кэрэхсэбиллээх. Оннуттан бу киһи толору буолуутугар, бу тыа сиригэр бу эйгэ баарыгар бу киһи саха омук бу сүрүн нууччалыы эттэххэ ядрота диэн бу тыа сиригэр баара тоҕо диэтэргэ бу хас биирдии киһи айылҕа холбоһо айылҕаны кытта алтыһара кини сүрүн киһи буолар айыы киһитэ буолар туга буллаа дии дьарыга диэххэ дуу идэтэ диэххэ дуу уоссайынан олоҕо-дьаһаҕа диэхпин баарабын оттон уоссайынан наһаа элбэх хааччахтарга киириэх курдукпут наһаа элбэх туох бу общество да буоллун тойдут буоллун бу арҕаалааҥҥы сыаннастар өлбөхтөр тоҥ өйдөр тоҥ өйдөргөттөн наһаа киирэн билбэккэ эрэ хардара сахалыы саха өйдөбүлүн наһаа сиргэ тэпсибэккэ сиргэ буорга бырахпаккабыт хайдара сүрэхпитигэр илдьэ сылдьаммыт тэнитэн ууһатан улаатыннаран иһиэххэ бур-бур буруо унаар курдук ырааххалы унааратан тэнитэн иһиэххэ диэн булар. Туох ханааттан маннык тэрээһин буолла мунна? Это бу миэхэ ханааттан буолбатах хап. Ханааттан булааччы того. Бэйэтэ кэмэ кэллэҕинэ тиийэн кэлээччи. Ол иһин били дьон кэлэр игин миһаныахпар дьон бэйэтин тириһиргир. Это билин тыаҕа олордоҕум диye. Ол һырыттахпына Биир үтүө күн икки чыыһылаҕа кулун тутар хаҕаланыта маннык оҥор диэн кэлбитэ. Онтон календары ылан көрбүтүм ый үүнүүтэ эбит. Оннукка түбэһэннэрэр үчүгэй. Хаҥа хаҕалааһын барыта ый үүнүүтүгэр буолуохтаах. Уоннаттан бурдук бэйэтэ айылҕа туохтаан оҥорбут буоллаҕына дьон тиийэн кэлээччи. Уонна дьон интириэһиргээччи. Онон бу туох даҕаны бэйэм оннук туспа туора санаам суох. Айылҕа бэйэтэ этэн мин саныахпар оннук оҥоттордо ону үрдээн хата испэр сэмэйдик үөрэбин. Сэмэйдик улаханнык таһаарбакка. Балыктаахха ыытыллыбыт тыа сиригэр аналлаах тэрээһин киһи ис туругун уонна тугу көрүүлэнэрин, туох ыра санаалааҕар сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолан ааста. Бу тэрийээччилэргэ түгэнинэн туһан туһанан барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бэйэм даҕаны холобура бу тыа сиригэр өҥнөөбүт тыа сиригэр таххыан баҕалаах киһи бэйэм эмиэ саҥаны элбэҕи биллим-иһиттим, бэйэбэр элбэҕи ылынным. Уонна бу кэпсэтии түмүгүнэн биһиги наһаа элбэҕи уонна үгүһү оҥорбокко, өссө даҕаны хамсаммакка олорор эбиппит диэн санааҕа кэллим. Ону хайда эрэ киһи бу кэпсэтии кэнниттэн хайда эрэ күөдьүйэн, хайдах эрэ тирэҕирэн, өссө хамсаныан, өссө дугуһуйан киирэн барар курдук. Ону бу маннык көрсүһүүлэри өссө даҕаны инникитин даҕаны тэрийэ турдаргыт диэн, өссө бу тыа сирин хайыннарарга хайысха наһаа элбэх эбит дьиҥэр. Бу хаҥа дьылынтан тахан хин чуҥнаан көрдүм-иһиттим, хыныйан көрдүм диэххэ сөп. Киһи холобура тыа сиригэр үлэ суох, хайдар кыах суох дииллэрди. Ол ону бэйэм санаабар, чэ баҕар мин санаабар булуо ээ, хайысха наһаа элбэх эбит. Киһи хамсатар, киһи үлэтэр хайысхата наһаа элбэх эбит. Киһи бэйэтэ хамсыан, үлэлиэн уонна турунуон эрэ наада эбит. Баҕарыам этэттэн туруулаһан туран үлэлииргэ. Кырдьык оттон бу билигин эдэр ыччат барыта туохха охтон хаалла, чэпчэки өттүгэр охтон хаалла. Бу холобура ийэ-хара көлөһүнү тоҕон үлэлээһини иккис миэстэҕэ туруоран кэбистэ. Ону бу мин ханыахпар тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьар туруу үлэһит дьоммутун үрдүктүк сыаналыахха наада. Уонна бу билигин эдэр ыччат Ил Дархан буолуохпун баҕарабын, блогер буолуохпун баҕарабын, артыыс буолуохпун баҕарабын диир буоллаҕына, билигин биһиги бу хайысхабытын бу эйгэни тыа сирин эйгэтин сүтэрэр кутталга киирэн эрэбит. Онон бука бары биир сүбэнэн, биир сомоҕо буоламмыт туруулаһыахха, үлэлиэххэ. Бу Балыктаахтан Мэҥэ Хаҥаластан Кулан тэрээһиниттэн иһэбит. Онно буоллаҕына үгүс эдэр эдэр дьоннор баалларыттан особенно эр дьоннор элбээбиттэриттэн үөрэбин. Мин буллаҕына соторутааҕыта СВО-ттан кэлбитим. Онно СВО-ҕа Украинаҕа сэриигэ сылдьан бэйэм бигэ туруктаах буоламмын, бэйэм ис турукпун сүтэрбэтим, алдьаппатым. Ол суоҕа сылдьан күн аайы мин алгыс ааҕар этим. Өбүгэлэрим илин өттүгэр, өбүгэлэрим кэлин өттүгэр, өбүгэлэрим уҥа өттүгэр, өбүгэлэрим хаҥас өттүгэр диэн постоянно этэр этим. Ону үстүүтэ. Ону буллаҕына миэхэ ол аурабар оттон ис туохпар эмиэ күүс биэрэр этэ. Санаабын көтөҕөр этэ уонна миигин харыстаан ол илдьэ сылдьыбыттара өбүгэлэрим. Кулан ыҥырбыт, оҥорбут тэрээһинигэр эр дьоннор кэлбиттэриттэн үөрдүм. Эдэр уолаттар, орто аастаах уолаттар элбээбиттэриттэн үөрэбин. Аны кинилэр өйдөөн эрэллэр, уһуктан эрэллэр диэн наһаа үөрэбин. Олохторун устата сүрэх этиитинэн, дууһа ыйыытынан сылдьыбыт дьон сиэр үрдүгэр хайаан да дьоһуннаах кылааты киллэрэллэр. Ити дириҥ ис хоһоонноох этии бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ быһаччы сыһыаннаах. Дьон-сэргэ дьиҥ күүстээх туругун тутан, сайдыы үтүө тускуллаах соруктарын туруоран, хас биирдии киһи ис кыаҕа кынаттанан, сайаҕас санаанан тирэхтэнэн, сүргэтэ көтөҕүллэн, далааһыннаах кэпсэтии түһүлгэтэ күн үҥкүүтэ оһуохайынан өрө көтөҕүллүүлээхтик түмүктэннэ. Саха ыччата сайдар суолун, саргылаах ыллыгын түстэһэр дьоммут хабараан тымныыга хаарыйтарбат, хахсаат тылга ымыттыбат, кытаанах чэгиэн, чэбдик, уҕараабат эрчимҥит, модун күүстээх санааҕыт үрдүк дабайыыларга сирдээтэҕэ буолуохтун.